Uling ini menjadi suatu kebanggaan. Suatu kebanggaan. Itu krama dusa. Oh, sangkala mendarah daging, poléng tawang tuh. Antang egois, segagong poléng anggon to, to. Poléng. Méh. Sing sama ngalih saput barak to. Aduh, luar biasa puniki niki. Luar biasa. Sanggar napi niki? Hah? Apa orahné? Sandi Suara. Oh, Sandi Suara. Oh. Asa, endi Sandi? Sandi Suara. Ada nak seni. Oh. Ada nak seni kéné. Seni. Tapi tepuk tangan untuk pun anu penabuh niki luar biasa. Ada dikit mati sampurna. Sambut. Masih déwék cak Mélem. Aduh, Déwa Ratu Agung. Para wenara né teka Mélem. Duh, kudiang jani ban madaya. Ah, ya, ci sumanang saya cutet lagi kepada dina. Banyak matiang watek sana. Slempot poléng. Oh. Oh. Tawang cai itu tuh. Cang mara nak tungling bakas mara tunyang suruh poléng menang kelod gitu. Kadang nak bengeliak nih gitu. Kadang sing jeg gitu tuh. Mun kéngkén. Filosofi. Nak yén filosofi, sopo ya, Bli? Sukseman saput poléng apa? Oh, ada sukseman nih. Wih. Beli dadi mangku, beli nek yang orang. Patuh mangku masih. Hah? Mangku masih. Mangku masih. Coro mangku ngayah. Nah. Nggih. Ngayah diajeng pang ané suci. Bener, pang ané suci cara raos di mana poléng kéngkén kasukseman sih kéto. Sajan jani pasti ngawang-ngawang ida dané ngaon poléng sih kéto. Poléng ini menjadi suatu kebanggaan. Suatu kebanggaan. Itu krama dusa. Oh, sangkala mendarah daging poléng tawang tuh. Antang egois segagong poléng anggon to, to. Poléng. Méh. Sing sama ngalih saput barak to. Aduh, luar biasa puniki niki. Luar biasa. Sanggar napi niki? Hah? Apa orahné? Sandi Suara. Oh, Sandi Suara. Oh. Asa, endi Sandi? Sandi Suara. Ada nak seni. Oh. Ada nak seni kéné. Seni. Tapi tepuk tangan untuk pun anu penabuh niki luar biasa. Aduh. Jakti, jakti. Mantap. Nah, cara lanjutnya ada raos di mana? Poléng. Poléng. Putih. Putih kalawan selem sing kéto. Béh, artinya padum, artinya nyak jani tuh. Oh, dadi yang besik sing kéto. Selem. Pang setata madampingan. Setata madampingan. Pang prasida ngardi kedegdegan. Kedegdegan jagat, kedegdegan kayun. Putih jani raosang beli. Kesucian. Oh. Pang setata ning nirmala. Ning nirmala. Bener. Ritatkala ngiring Ida Betara Betara. Saja. Artiné pang jak sumeken kena sing kéto. Mawinan jaman jani nak sing dadi ngawang-ngawang. Sing dadi ngawang-ngawang. Ngawang-ngawang nganggon poléng. Nak cang yang ida ngayah tawang beli. Ida, ida, ida. Ijo, ada cak putih, cak poléng kan. Oh. Ya kerauh ya, kita kerauh ya. Aja, nggih. Selem jani. Selem mana jani raosang beli. Luir benah Sang Hyang Ibu Pertiwi. Sang Hyang Ibu Pertiwi. Putih akasa. Selem. Selem Pertiwi sing dadi mula palasan. Oh, sing dadi palasan. Ni mula pinaka angin dasar. Oh. Sarana ngrastiti inggih Ida Sang Hyang Parama. Sing dadi badingan. Badingan kéngkén. Selem, selem jang dur kok. Aduh, cara mémé di jumah saya kebadingan. Nang dia. Sing dadi badingan apa apa? Ané patut ada sesana tuh. Oh, ada sesana. Ih. Pasing ulah. Pasing ulah. Oh, ada cara jani sing kéto, pakem sing kéto. Tuh. Pang nyak sebriak sebriuk kaja kelod pang dadi tunggil pang besik sing kéto. Mapan poléng ja tongos tengah, ada tongos téh. Kadén di tengah sing kéto. Yo. Cara punyan kayu. Punyan kayu. Masaput ban poléng. Hah? Tu majirna punyan kayu tu tengah. Oh. Sing dadi embah. Bah. Sing dadi pungkatan. Sing dadi pungkatan. Oh, ni keutamaan poléng. Manipi kurang beliau masaput poléng, sing pungkatan nih. Oh. Léh. Léh to. Léh. Oh. Sing dadi. Sing ja kéto beli, mara masaput poléng sing dadi pungkat to kéné saput poléng, benyep pungkat kan kéné kén panitia to. Oh, saput poléng to. Si poléng léh. Hah? Poléng léh. Artiné dijo kata wang beli. Cara jani artiné di saat bagaimana? Bahwa ada prasida berarti to poléng to suba maupakara, kéto artiné. Ané anggon beli kenel né kenel to. Engkén. Di Dusan. Oh, di Dusan. Ngawit beli jani suba ada pusat. Ya. Yé. Cang adi ketinggalan. Sing nawang ci. Sing. Déwa Ratu. Cang nak tawang jaga Pura Dalem Kayu Putih kan sih. Yé. Pusat Dusan. Pusat. Oh, pusat artinya mangal. Oh. Hah? Oh. Apa? Ada. Pusat Anggar. Anggar Kasih. Ah. Man. Pusat Anggar. Oh, artiné anggar. Oh, kéto, naké kanca mesti dando Anggar Kasih. Né bu pinaka suécan Ida Betara Betari. Nah, tuh, beli. Apa né ketekan di pakraman? Patut ada kayangan. Patut ada kayang, paling sing kayangan nah pusat. Uli pidan kada suba merencana to. Mara. Mara jani lantas prasida suécan Ida Betara. Aja beli. Yén sing mula, yén sing mula ada bendésa baru beli di Nah. Bendésa baru kan pada wakil bupati pidan. Ida. Wih, pinaka, tuh. Pinaka murdaning jagat Dusan. Cak nyak nyemak kaya kéto beli. Mau dadi wakil bupati pén nyemak bendésa beli. Harus. Oh, harus. Demi keajegan, demi keterbian jagat Dusan. Oh. Tepuk tangan masih. Artiné kéné sing ada beliau. Dapé dija jangan. Oh. Sodané iraga subakti sing mandang tongos. Yo. Nah, tuh pamekasné. Kéwala gegodané gedé pesan. Gedé godané. Geng yasa, geng goda. Artiné gedé ombak, gedé angin. Gedé ombak, gedé angin. Engké dong di. Kéwanten titiang prasangga purun matur. Amunapi ja gedé gegodané jeg mamargi, jangan menyerah. Artiné semangat. Maju terus. Yén sing pelih pun beli narka. Pang kéné beli. Bina taun né barakat usaha anak itu. Oh, bina taun né. Wow. Bila perlu bempuan peragatan. Ah. Bila perlu bempuan peragatan. Suba. Beragat. Nyengkar. Wah. Artiné sing dadi pedropon sing kéto beli. Semua ada perencanaan sing kéto. Yo. Oh, ada anggaran. Di samping itu dukungan masyarakat Déwa Ratu. Oh, masyarakat Dusané. Au. Wih, saja beli. Aduh, oh, ngelah toko bangunan aturang semén, aturang besi. Aduh, ngelah siap, aturang siap. Aturang siap. Mani ada tajen. Eh? Aturang siap. Sing ada tajen. Sing ada. Iya. Oh, bilang kok. Jani bo jaman kéné sing perlu ada kéto-kéto sing kéto. Seni budaya apa anu sing ada beliau. Beli pinaka rakyat Dusan. Oh. Krama Dusan. Iya malu. Hah? Uli pidan dadi krama Dusan. Yé. Yé. Sing tawang. Uli Dusan niki, Bu. Abdi sing ada. Oh. Ah. Bunglon kita benih. Bunglon kéngkén. Beli orang uli Sidemen orang ah. Kalau dini man paijo. Oke. Oh, yang tanah di mai. Wih, wih, yang tanah. Kalau luung yang tanah beli. Hah? Yang ada misi bedik. Ya. Nah. Dut. Nggih. Pang sing makangin makauh. Dané Gusti lan tangkilih. Gusti Patih. Gusti Patih. Nggih. Dok, jani tugas té. Tugas nangkilin dané Gusti. Oke. Pang sing ulian beli kai ledet kawibawaan dané. Oh, kadén cang ngajak dua kan pesu. Yé. Oh, misi kéto kan. Basi. Oh, oh, oh. Sepan dagang ya sebut lah kata kauk-kauk dah setawa ujan-ujan. Basi. Wéh, apa kauk-kauk né? Nak ujan-ujan sing beli és, oh. Né apa orang ibu ijo sing nawang tata susila dadi parekan? Sing nawang tata susila ci dadi parekan. Sing nawang budi pekerti dadi parekan sing nawang cai gelah ji. Nah. Kauk-kauk kéné nyén beli. Gelah sing ada lan pengabih marep rakyat pate mati gelah nyén kadang cai. Aduh. Sing nyabak aja ya. Lah, gitu. Lagi. Ya. Mari ngéngkén pemeda gelah suba siaga cai. Sampun sayaga sami Gusti. Tuh sampun sumanangsaya puniki tuh. Indik puniki kawéntenan ring pecingah niki sampun atur niki kebelin tiang. Né dané alih yang suba disiplin tertib, pang sida saja ané madan jenar makejang panjak aja. Oh, beli, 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 atur, atur, beli. Atur panjak. Ané cenik-cenik dibuka, Bang. Oh. Ané bajang-bajang. Atur panjak malu. Oh, ané bajang-bajang tu jang. Duri jang. Oh. Ané dadong-dadong. Buka. Hah? Bantuin tuh. Hah? Ané dadong-dadong di tengah. Gitu. Dimatiin yang brengsek. Atur panjak atur. Sampun, sampun atur. Siaga, tahu siaga. Terus, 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 Gusti. Nah, ini wénten. Iya, ke sana. Nyak, luir kabinawa ring medal indo beli. Né pinaka ciri dadi dahatin wicaksana. Wicaksana, sastra, jangkep gelar indo beli. Nggih, durus, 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 Gusti. Ya, awas. Inggih, inggih, durus, Ratu. Aduh. Beli. Aduh. Ya, wala kéné beli. Gitu dong. Uling udah lepung ini dadong aja, dan lu aja cang igel masih. Dong. Siapa dadong? Tawang ci nak berjiwa seni, né belum ajang seni budaya, tawang ci. Ajang Pak Jengki gini. Saken, saken, apa dan Pak Jengki tu. Uling cang cenik, pembalé aja, né ke pedadong, né ke pegingan. Udah. Ya, Jil. Ya. Pulang ni dané alih ajak makejang. Yang suba makejang seperti tur maning pemimpin merayap. Hidup. Dini raga Bali menuju Bali ing aran wali. Inggih. Bali ing aran yadnya. Yadnya. Iraga di Bali ajak makejang tan surut-surut buka yadnya kelawan ing agama. Mapan jagat Bali Wasudewa kutung bakal. Iraga ajak makejang tuah kasemetonan. Kéwala tetujon iraga sangadalan luruh kauripan. Moksatam jagat tija. Ya, cai ci Darma. Rahajeng sekala lan sekala dadi apa? Jak niki sampun sané rereh titiang. Sing nyekocol ingkang ngraka mamajakan ring inggih Gusti Patih. Cara pancoran matatakan batu. Aduh, aduh. Tes, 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 tes. Yan cai nawang apa ané madan jagat tusan, tusan, yang tusan. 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 Tu. Tu. Trepti. Trepti. Halo? Utsaha sareng sami. Tu, kali siki. San. Santi. Santi. Jagat tusan santi, maka sami tepuk tangan sareng sami. Tu, kali siki kutang tu. Tu apa? Betutu. Sangka yan dadi beni mula alih prasida, ida sasuwunang napak pertiwi. Inggih, Pak. Banyak maka sami napak tiaga, cihna bakti ring linggih ida sasuwunang. Napi malih iriki ring jagat Puseh. Maka wangi linggih ida Betara ring Pura Puseh, semangat maka sami. Tepuk tangan sareng sami. Tepuk tangan niki ring calon, calon DPR periode 2030. Kewala gelah ké, niki ngayah mai kepusan jak sing taén mas, mapan lakar nglestariang seni budaya. jak bangun. Ulian tu masih kebakar sih. Bona. Bangun lagi. Bangun. Yang ngiring bener sing dadi cilaka lan madan loyo. Semangat lan lestariang seni budaya Calonarang. Mapan ngenem bulan ida tedun napak pertiwi. Cai pinaka generasi muda alit-alit segego makasami ngiring lestariang seni budaya duwene. Jatuh ampun utang. Wah, nasi nawah betik. Ini mau salah. Inggih. Si. Kemudian, Bakti. Kemudian milu kas-kas kes-kes, cik, kamu tuh. Jaga jarak. Nah, Bakti. Sing tahu nama Bakti? Apa itu? Ya, nawa ada di mangku, udah kebit-kebit roti kembung, mesti tadi gitu. Niki bon mangku dia bejang, ya. Ini bos boleh ngayali pusang kedua, jero mangku, mana ngiring. Kéngkén menak senang lestariang seni. Nak wénten lagi madan apa adané colék pamor. Gerah ngumun restar duwé. Oh. Dadi jadi gelah mecip, ci pundang, ci wijil. Mau ci mulih ke bakas dadi. Kalau yang ada acara di bakas, ada mati buruan. Jani dia mang ngecip nih. Mencut ke bakas, beli je mulih. Oh, si demen. Yang cocok. Uliang beli. Beli di Longatan. Ulung. Tukang parkir itu udah makan. Kéwala yang suba mak ngaturang ayah mai Déwa Ratu di jalis ai. Eh, di jalan sepat. Mapan yang namoni madan ané madan Tohpati kelawan tusang sing dadi ané madan pasah. Bang sida maseriang tunggil. Tohpati jagat Tohpati jangan kada ci panglingsir. Pang maseri. Pang maseri. Pang maseri. Ah, mantri sih satu seri. Mantri seri. Sangkan Tohpati yang kan mengapeseangan jagané Tohpati. Tohpati. Kéngkén perjuangan lingsir-lingsir raga malu. Toh. Tohpati jangan toh ngangkian bani mati saja mati nama. Mati ni bani mabéla pati. Sangkan jani ada adik-adik seperti Sentanu. Yowana Yowani makasami sapunapi antuk jagat tusan sareng Tohpati. Mangda sida bersatu. Yang sampun raga bersatu, bersatu kita. Kedua bercerai, kita kawin lagi. Ah. Adi kemo laku. Yuk, kita dini di Nusan saling bina, jangan kita saling hina. Yuk, kita saling rangkul, jangan kita saling pukul. Ibu, oke. Benar. Pak wénten ibu jeung ibu, tapi kayu di ratu. Hibur lah. Nggih. Ngibur masyarakat jani, Bang, Bang. Oh. Ngawétin wewangunan ngardi jagat Dusan Raharja. Sareng sami nabdab raga mangubakti. Kapak cubit. Kapak cubit. Apa tuh jubah cubit? Coba. Jangan kumen nedang jeneng wijil sadatuk melinggih. Nah, waduh berdiri, kamu deh nih. Ni mula dah ngalih yang suba saja nyak saling asah, saling asih, saling Saling asah, saling asih. Apa gedé, apa kenyung, aduh. Yang suba apa gedé, apa kenyung, rezeki ni lakar luas. Eh, Mas. Yang didusan suéca lan bakti ni suba sida tunggal. Nggih. Mapan Ida Sang Atur pakéling titiang, majeng. Sampai jumpa di next video. Balik terkini. Bye.